пурӑнсан та чунупа чӑваш пулсан тӑван тавралӑха эс таврӑнан ҫулталӑкне пӗрре те пулин сахалтан. Ҫапла калас килчӗ ман таҫтан-таҫтан пуҫтарнӑ чӑвашсене курсан. Чун-чӗре паян ирӗксӗрех сӑвӑлласа калаҫать. Туслӑ-варлӑ пурӑнма пултаран халӑхшӑн савӑнать. Пичен пӗрле ай пурӑнар-и, Вӗлкӗш, Акатуй ялавӗ, савӑнтар Чӑваш Ене. Вӗлкӗшӳ, уяв саламӗ, пур чӑваш паян пӗрле. Чӑнах та, ӑҫта кӑна кӑна пурӑнмаҫҫӗ-ши пирӗн чӑвашсем? Шутлас пулсассӑн ал-урари пӳрнесем те ҫитес ҫук. Шурӑ Шупашкартан пуҫласа Чулхула, Тутарстан, Пушкӑртстан, Чӗмпӗр, Сарӑту, Самара, Пенза, Тюмень каласа пӗтерме те ҫук. Таҫта та пурӑнаҫҫӗ пирӗн йӑхташсем. Ҫапла Республика кунӗнче вара вӗсем таҫтан-таҫтан ҫухрӑмсене кӗскетсе тӑван киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Куншӑн эпир савӑнатпӑр та хӗпӗртетпӗр, вӗсен пултарулӑхӗ паллаштаратпӑр. Пирӗн уявсене 55 регионтан тата республикӑра пурӑнакан 128 халӑхӑн ывӑл-хӗрӗ кунта хутшӑнать. Тата ытти патшалӑхсенчен 11 патшалӑхсен ывӑл-хӗрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Акатуй пире пӗрлештерет. Сывӑ пултӑр, Акатуй! 2010-мӗш ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейпе ирттернӗ ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре пӗтӗмпе миллион та 436 000 чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен пӗрисем Тутар Республикинче пурӑнакан чӑвашсем. Салам! Ырӑ кун. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ Тутарстан тӑрӑхӗнче чӑвашсем? Питӗ аван пурӑнатпӑр эпир. Мӗнле каламалла?